Thab lus ko, zoo saib lawm. Hnub no lawv ua lub tshav ntaus tub lub ntawm peb zos no. Tag nrho cov xaus nuj hauv zos muaj npaum li no xwb. Peb mas ib teb chaws me peb tsis pom meej tshaj ne, li yog nom mas tsis muaj qhov dab tsi li. Peb pej xeem peb tseem muaj xyoob muaj ntoo ne, nom mas tsis muaj dab tsi li. Qhov twg dua ces khav qhov ntawd xwb ne. Tsis zoo thiab, tsis zoo thiab. Ntau, thaum yeeb yog poj laib no. Sawv ntawd. Tes wb ua niam Hmoob no. Kuv tsis tshawb los kuv tsis qhov kom kuv ntsia mas nyab laj qheb dej zib. Nyab laj yuav ntxias li no, tshawb mas ntshai tsam lawv ntaus no mas nyab laj tuaj neb tshawb mas. Kuv tias mas ces nyab laj hais kuv, kuv tsis mus li. Kuv mas kuv qhov nej tsis muaj ntawd. Tham lus tiag, tham lus tiag. Ib tsam peb mam saib tham lus tiag. Rau lawm tsis tsuag npawg. Tsis tsuag pav rau tsis tsuag, rau lawm. Peb tso. Khawb kiag, khawb kiag. Puas tab twb hais os. Tab qhov no tsis paub os. Ntiav sab os. Ntiav os. Muaj tsis muaj tsis muaj. Muab txiav kiag, txiav kiag ib yam li rau dhos kiag rau xwb os. Cov tab qho roj hmab pav tas. Pav xwb mas ib ob hnub mas qhov ntawm no dej dej xwb os. Ua nkaus lawv mus rho pem kom dej txhob los mas. Mus rho rau. Peb yeej tsis nkaus tuaj ntawm no thiab. Peb tsis tau. Khawb yam ntawm ko. Tau los ntiag ntiag lawm, tshav rau xwb tsis khawb. Tshav no coj nyias nyias lawm os. Tshav ntuj. Xauj, xauj, kom koj na.